Otro session di Djis pa Papia. Nos tin un guest hopi hopi special awe. Un long time friend, Dimitri Halley. Kon bai ku bo, ruman? Bon. Tur kos ta bon? Tur kos ta bon? Bon, bon. Tur kos ta bon. Danki pa e invitashon. No, di mes, di mes, di mes. Manera mi di, bo tin hopi, bo tin hopi sabiduria den e kabes ei ku ku mester wòrdu kompartí, bo sa. Spesialmente den e momentonan manera nos ta bibando awor aki, nos mester, nos mester informashon. Nos mester mas diálogo, nos mester mas hende papia i kombersá i trese puntonan dilanti. I un koko ami ta hasi ta ku mi ta kustumbrá mi mes ku hopi biaha ora mi ta wak un sinkuenta òf shen hende ta bai links ku sierto tema òf sierto pensamentu, ami semper ta dal e vraagteken i mi ta bisa wak en bes di mi join e shen hendenan aki pa mi bai links, laat mi wak kiko tin na rèks. Si bo komprondé mi, mes komo manera por ehèmpel e movement di Black Lives Matter, hopi hende ta apoy'é bai bai tras di dje di biaha pasobra e ta un e ta un real issue. Anto bo ta bira emoshonal i bo ta bisa no ta tin rasismo etcetera e ta un real issue. Pero ora e e e shen hendenan ku ta bayendo kinan pa apoyá e real issue ta blinded pa mira ku e otro banda ku tin un polit nan ta hasiendo un political issue di dje. Dus E mi ta haya ku mi ta usa mi plataformanan manera esaki of mi ta usa plataforma mi mi mesun plataformanan privá di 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 social media ku mi kisas mi ta fastidiá hende kisas no pero pa mi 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 meta prinsipal ta pa stimulá dus mi no ta kore bai tras di e shen hendenan ku ta bisa esaki mi tin ku wara un rato anto mi kisas mi tin ku bai otro banda anto esei ta stroba dus esei ta dikon tambe mi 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 kier a bin sinta ku bo awe. Paso mi ta mira ku, ban pone asina aki, ami ta kere ku tin solamente dos tipo di hende riba e mundu aki, hende bon òf hende malu. Ami no ta wak koló, mi no ta wak rasa, mi ta wak nashonalidat, nasiendo i kresiendo aki na Aruba tambe, e style ku mi a wòrdu lantá, mi no ta. Mi mi no ta ni wak e, mi no ta mi no ta wak asina, mi ta djis wak bo ta un bon hende o bo ta un mal hende. E ora ei pa ora nos kuminsá kombersá akinan p'esei mi mi ke highlight esei pasobra mi ta bisa wak ora ku mi ke bai na e tema di Hulanda mi no kier zona manera ku mi ke mi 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 ta diskriminativo òf rasista òf kiko kontra makamba òf kontra esun ku tin orea pa skucha ta skucha. E koki ta bai pa kuestioná. I letterlijk trese konan na dilanti ku hopi otro hende no ta trese dilanti. I ku mi ta mira bo persona por ehèmpel si ta trese dilanti. Pero prome nos kuminsá Hayori, konta mi Dimitri, kon kon bo reakshonnan ta? Pasobra mi ta wak bo ta basta aktivo e tempunan aki riba social media. Kon bo reakshonnan ta e tempunan aki anto ku e temanan ku bo ta tresiendo, spesialmente ku nos por cover awoki un rato riba e Stockholm Syndrome. Bo ta yanta hopi hopi hende ta tòg komprondé bo of tòg ta ta bringa bo kon bo ta wak e? Wèl, ami djis tòch e lokual bo bisa awor e tambe, ami ta meskos, mi no ta muchu sensitivo pa pa e e preto, blanko, osea den e sentido ku hende normalmente ta expect ku bo ta react riba e kone, no? Dus mi ta mi ta aplaudí lo bo manera di pensa riba esaki. I en bèrdat anos ta bai, ami komo un sikólogo ta ku a spesialisá pa hopi aña den den mind control, so mas interesá den e parti tékniko ei, no? Dus di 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 kon e mentenan ta wòrdu manipulá ku e kos ki. I manera bo a bisa, e e hopi biaha den hopi issuesnan hopi importante i real nan ta wòrdu hijacked. Den lokual ami ta bisa hopi biaha den mi riba mi mi Facebook mi ta yam'é controlled opposition, no? Nan ta tuma un kos i nan ta tuma e oposishon over tambe i nan ta hunga ku bo, bo sa? Anto nan ta hunga ku bo sentimentonan, anto dus e parti grandi di e e e mind control Ta e kos ei, bo sa, dus nan ta tuma issuesnan i nan ta nan ta run with it, no? Ma e bisa tambe asta e parti di e e conspiracy tambe wòrdu tuma over, paso e real real conspiracy nan no ta mishi kuné mesora, bo sa, nan ta us'el komo otro platform di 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 control di control opposition, pero. Justamente den esey, si, Stockholm. E Stockholm ta e concepto, e nocion ta e ta trigger hopi reaccionnan diverso, no? Tin hende ta mi tin mane un toch wel un grupo di hende cu ta siguiendo mi conan, dus fiho. Cu ta hopi habri p'e, pero e ta causa hopi hende shock tambe, no? Dus mas hende tambe bisa, ja, comporta cu de Stockholm ta ora bo ta bou di un influencia, ban bisa, simplemente bisa, cu bo ta kere cu bo abusador of bo handler ta bo salvador. Dus bo ta bo no por wak cu e, bo sa bo ta den un relacion di abuso, sea personal, nacional, den un organisacion, wherever. Y aparente wak, e ta psicologia ta un vak straño, no? So bo tin e ta mane musica, e ta mane bo e ta arte, anto den su core, anto bo tin cu develop un sensitividad p'e. Bo sa mes cu musica, mes cu rhyme, rap, anto dus mester te desaroya un sensitividad pa e mente, bo sa cu e mente tin e neiging di gaña su mes hopi bon. Dus bo si bo bisa bo sa ja, bo por cay den un situacion di negacion completo pa cu ken ta e hendenan cu eigenlijk ta esunnan cu kier manipula bo. No ta ni wak e. Bo no ta ni wak e, anto p'esei hopi hende ta bisa ja, esei ta imposibel, bo sa, cu algo asina por ta. Anto dus pero si mi posicion bijvoorbeeld pa cu Hulanda, anto manera bo a bisa no ta cu hulandes, pero pa e sistema. Correcto. Right. E system ta cu nos ta den un soort di Stockholm syndrome. Anto e ta hopi duro si bo traha cu un hende cu ta den Stockholm, y m'a traha hopi aña cu hende cu ta den Stockholm syndrome individual. E ta hopi duro cu bo ta bay kere cu bo por tin un hende cu ta completamente deny of nenga cu e ta wordo manipula y wordo abusa, anto e no por kere cu e abusador ta e abusador. Bolo, dus bo mester traha cu hende cu e koki pa bo por bisa e wara, wow, mi tabata sa ta posibel. Como ne cu un hende por ta den asina un deep sleep unda bo no ta wak ken e abuser ta. Bo sa? Dus e ta duro. E ta provoca hopi reaccionnan mixto. Ja. E asunto ta cu anos no tin hopi educacion. Nan no ta inicia nos na scol e historia apropia di con nos colonistanan, no na Aruba so, tur e pais colonistanan, con nan a hasi tempo nan ya pa yega na rikesa cu nan a yega y con nan a basicamente tuma tur hende hasi y traha cu e Hegel, e loke nos ta conoce manera e Hegelian dialect. Exactamente. Dus cu nan ta duna bo e problema pa bo tin un reaccion y nan mester cu a duna bo e problema ta bin cu e solucion pa bo. Y esey ta loke ami ta mirando recientemente ta pasando ultimamente tambe rond mundo, no cu nan so, especialmente awor aki cu nan cu mi ta mira cu ta parce cu Hulanda ta tirando poco señalnan pa nos bay lanta. Dus pa nos lanta riba, pa nos cuminsa, pero mi tin cu ami toch atrobe, mis como mi menciona prome, toch mi tin cu cuestiona mane, ok, ta bará, nos tin cu bay lanta, pero ami tin cu toch cuestiona ki nan posicion ta den esaki, si nan no ta bezig ta hincando nos den un spot, pa despues nan bisa, ah, wak, a boso, ta boso me a decidi, ta boso me haci esaki, awor nos tin cu step in. Paso tin hopi cos straño cu e Hulanda, awor cu e sistema hulandes ta hinca den dje. Awor, prome cu mi a yega aki nan mes, m'a lesa un cos, mi no sa con berdad e ta, pero ta parce cu nan ta bay bin cu un nieuwe normale wet per 1 juli. Mi sa si bo a tende di esey, anto e ta interesante, pero ta cona asina. Por ta despues di e entrevista bo por bay check, bay contigo den dje, pasobra e ta nan ta papiando cuenta di, por ehempel, ja, wat houdt deze wet in? E ta bisa per 1 juli 2020 worden veel grondrechten beperkt voor de duur van minstens 1 jaar. Dit kan telkens weer verlengd worden als het kabinet dit nodig vindt. Y ta bin cu yen regla, ta bin cu yen cosnan. E ta mane boso kier pa hende lanta contra boso y di con. E ta mane un provocacion mi ta sinti, no? Pero e Stockholm Syndrome, den bo perspectiva manera un profesional, con bo ta mira cu nos cu nan tin cu aanpakken, paso e un falta di educacion grandi. Dus, Completo, completo. Con bo ta mira cu nos, ki e puntonan por ta cu abo lo ke trece dilanti cu bo ta mira ta mas esencial pa nos dive den dje sobre ta hopi gostin? No, paso, wak, e cos cu bo a menciona nan tambe. Nan ta aprovechando di situacion pa roll out legislacion cu normalmente nan no por pasa. Bo nan ta bay hopi deep contra e derechonan, bo sa, e libertadnan. E tambe cos 9/11. Nan usa crisis. Exactamente. E paisnan tabata tin stapels op stapels di legislacion internacional cu no ke pasa. Bo sa, e ta bay impugna di bo privacy, di bo derecho bo, como nacion. Despues di 9/11, nan a gewoon pasa tur cos in one shot. Dus nan ta crea eventonan, of nan ta aprovecha di cierto eventonan pa roll out stuff. Cu, bo sa, nan ta aprovecha di e estado mental di crisis. Pero man Hulanda mes nan ta bezig ta fluit nan back tambe, no? Paso nan ke men ja, kiko boso ke? Boso ke un martial law permanente. But right, anto e Hegelian dialect e manera con nan ta haciendo, no? Nan ta crea of nan ta aprovecha di un problema pa crea un reaccion pa e ora bin cu solucion riba boco nan ta tin cla caba. Anto dus si, e nan tin e Hegelian dialect eigenlijk ta un di e pilarnan di manipulacion mental, bo sa? Mm -hmm. Con bo ta wordo manipula, bo no ta wak mes ta bin. Bo sa, Stockholm syndrome ta interesante paso pa Aruba, no? Con nos ta tackle. E wak, ora bo tabata ta, dus ban pone asina, bo no a ban bisa practicamente nos no a haya nada, nada, nada na school over di colonialismo, over di impacto di colonialismo, over di kiko e cos a laga den nos. Especialmente esey. But, right, anto un di e cona, un di e programanan mas importante cu nan a instala den nos cabes, tabata ta e programa cu tur cos cu ta di Hulanda ta miho cu di nos. Anto esaki ta un programa fuertisimo, no? Paso bo ta bay wak den pleno accion, bijvoorbeeld, vooral, nos ta kere cu esnan cu a studia hopi ta nan ta mas programa. Cu believe it or not, so bo ta bay Hulanda y bo ta haya un bo ta studia un titulo. Bo ta bay wak, scucha bon, mayoria di academiconan nan ta bin back cu un prehuicio pisa pa cu Aruba y nos hendenan y cu Hulanda ta miho cu nos den tur cos. Bo ta bay bo tende un Dr. Anders den onderwijskunde, bo ta bay tende den su ramo, den su area, bo ta bay tende e koki. Dus a Hulanda ta mas leu, mas madura, mas saki, mas aya, mas independiente, nos ta keda na Aruba, nos ta keda hopi dependent, nos ta keda hopi, nos ta floho. Anyhow, e cos ta drenta hopi subtil, anto nan ta bin back programa. Dus un di e programacionnan mas fuerte cu tin ta esun aki, no? Tur cos di Hulanda ta miho, tur cos nos ta pio. Imagina bo esaki, no? Esaki ta con cu ta hidden in plain sight. Riba e gouden koets tin poni e blanco ta superior y preto ta pa sirbi nos. Esaki ta riba e gouden koets ta core rond como slogan colonial. Pa hopi tempo. Pa hopi tempo. Imagina bo. Anto, e ta zona mane, esaki ta prueba, por ta, esaki ta prueba cu nos ta den un Stockholm Syndrome. Paso, nos no ta wak e. Nos no ta wak e. M'a pone koki riba mi wall varios biaha, bo ta bay haya hende ta bisa, it's not true. Dus bo ta bay wak cu tin un sleep state. E mente ta bo tin nivelnan cu bo ta bay wordo poni pa sleep. E ta un sleep state unda bo no ta wak e. Anto si bo no a traha cu e koki, bo no ta bay kere cu un hende por ta den un estado asina, right? Tin diferente levels. Dus ora bo bay studia na Hulanda, bo ta bin bay programa. El a costa mi hopi tempo, Efraim, pa mi a studia e koki. Pasobra ora bon, bo ta bay, bo ta wordo programa, bo tin cu deprogram. Bo tin ku krea bo mesun psikologia, praktikamente, pasobra tur kos ku mi a krea despues di ku mi a studia na Hulanda ta eigenlijk kompletamente otro ku mi a wòrdu programá na Hulanda. Un kos kens, den psikologia nan siña bo e mente i e kurpa ta separá. Esei ta e Holy Trinity. Esei ta e Santísimo Trinidad. Bo no mag di duda riba esei. E ta, anto e ta e mentira di mas grandi ku tin. E ta e lockdown. Pasobra e mente ta move tur kos. Anto dus e parti, e parti mas klave di sikologia, spiritualidat, mi sa ku abo tambe ta hopi leu den esei. Esei ta unda e mente ta ta goberná tur kos, right? Anto einan bo ta wòrdu programá ku no ta asina, pero bo ta wòrdu programá tambe ku Hulanda ta superior na Aruba. Bo ta wòrdu programá ku bo no por hasié bo mes, ku Aruba no por para riba su propio pia. Dus e ta e ta e ta un serie di programanan ku ta wòrdu hinká riba bo, no? Anto ku bo ta bin bèk, anto bo no sa mihó. Bo ta kere bo a logra un título. Pero einan, einan nos tin ku bai, no? Ku kiko, un voorbeeld, otro voorbeeld, mi ta kere basta tòg wèl pa shòk hende, kon bin te awe nos ta siña e muchanan ku Columbus a diskubrí Amerika? Pero mi a pone anko, mi a pone anko pa Mi tambe gusta satire ku e sarkasmo, no? Mi ta kere esei ta e úniko manera ku bo ta trese konan. Sí, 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 tin bia bo tin ku trese e manera ei, paso ami di naturalesa mi ta hasié, di chikito kaba, pero e ta, e ta, mi ta sinti tin bia bo tin ku hasié asina paso bo no ta haya atenshon di hende ningun otro forma. No, bo no ta haya ni otro forma, pero un voorbeeld ta ku bo ta bisa, era mi a pone den un forma di sarkasmo, a bisa, mi a bisa berdaderamente boso ta kere ku e kolonia ku a invadí, hòrta, destruí, ta bai siña bo yunan ku Columbus tabata un pirata ku a invadí, destruí i hòrta? Klaro ku no! Bo kuríkulo ta bin di Hulanda te awe. Dus, bo sa, e ta e ta profundo. Bai un ratu, mi ke bai un ratu riba Stockholm ku bo, no? Bo por wak Stockholm komo diferente levels of sleep. E mente ta bai soño. Den su mas profundo nos ta haña un kos ku nos ta yama e sleeper state. Bo hopi hende no ta kere ku e koki ta eksistí. E sleeper state ta un hende ku por move, style di drumí, lantá, pero por hasi kalke kos. E e shooters, e school shooters ta sleepers. E assassins tin hende, dus e ta posibel pa e hende, e mente, un parti dje mente por funciona, e otro partinan ta na soño. Por wordo hijacked. Hijacked y na soño. Enton ora bo ta wordo poni pa bay haci algo, bo ta bin bek, anto bo ta shift den e otro partinan y bo no sa ki bo a haci. Esaki ta un estado mas profundo cu nos ta yama e sleeper state. Anto Stockholm, e parti mas profundo ta esey. Bo ta bai den un sleeper state y bo no sa mes, un voorbeeld kens, mayoria di e child trafficking, prostitucion, traficacion di hende, ta pasa cu e hendenan kita den un estado asina. Pasobra nan ta puntra, hopi hende ta puntra, pero Dimitri, con por ta cu un, manera ta worde bisa Aruba ta un hub pa traficacion di mucha? No por, nan ta bisa bo onmogelijk. Awel, E ta den estado ki hendenan ki ta wòrdu trafiká, den un estado somnambulente. Dus e sleeper state ta un estado unda bo ta bai un lugá, e gai ki ku a bai Christchurch na New Zealand, e ta destruí un halai hende, e ta bin kas anto el a lubidá ku el a hasi el'e. Dus nos ta papiando di Esaki ta probablemente e e e weaponry, e arma mas powerful ku nos tin, mi ke hasta Putin a yegi papia di dje, Sí, sí. ku ta hende, nos por programa hende pa bira sleepers i por hasi kiko ku ta i bin bek i nan no sa. Anto e estado ei di e Stockholm su mas profundo, ku ora bo no sa mes ku e handler ta manda bo bai prostitute bo mes i bin kas i bo no bo ta bo a lubida, pasobra e parti ku ta kòrda ta wòrdu desaktivá. E e next level ta limbo, limbo, kòrda bo esaki ta mi mesun konan ku m'a ku m'a create, m'a Formulá, desku ja. m'a si m'a m'a figure out. Pero limbo ta ora bo ta bo a kuminsá lanta riba, bo a kuminsá ripará ey wara algo no ta klòp. Pero bo ta keda ta bo ta keda in and out, limbo ta bo no tin durf di move. Ja. Di bo, di bo, un voorbeeld di Aruba, nos no tin durf di move di Hulanda. Esei ta lembo. Nos sa ku algo no ta klòp, pero lembo ta hopi duru. Kada un di e etapanan aki ta difísil, no? Hopi difísil. Bo mester tin hopi aña di esperiensia i pasenshi. Bo sa pa bo traha ku un hende ku ta den e koki pa bo no, bo sa pa bo, pa bo komprondé e kos. Anto e e otro level ku ta un tiki ménos dip, esaki ta hopi interesante pa bo ku bo ta papia di e Hegelian dialect. Esei ta controlled opposition. Dus bo a lanta, bo a ripará mi tin ku move di e lugá aki, pero mi ke bringa e abuser. Mi ta, I'm fighting the system. Awor einan bo ta haña e controlled opposition. Pakiko? Pasobra momento ku mi keda bringa algu, mi ta mi ta perde focus, mi ta distract, mi ta bringando en ko efo. Dus nan tin, e system tin beneficio na ora bo ta bring'é den ese sentido ei. Entonces einan nan ta crea, entonces bijvoorbeeld riba riba YouTube bo ta bai haña kalke cantidad di hende ku a bisa mi tabata den un estado di slave, mental slave, slavery. Dus nan ta yam'é MK Ultra. Pero m'a m'a ripará anto m'a sali afó. Pero nan ta bringando e e e hendenan ki bek. Dus nan ta fighting e handlers. Anto esaki ta djis den un nutshell, right? Pero si bo bringa algo bo ta hacié mas fuerte. E unico manera pa bo sali full afó ta riba e riba e e nos ta yama the eye of the needle, unda bo ta on the edge di fighting and fly fleeing. Dus ta rekerí un sistema mental bastante difícil ku bo ta bisa mi ta kompletamente sali di e vínkulo di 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 esklabitut mental. Bo sa? Ta e djis mi bisa e pida aki eskla e e e nazinan nan no a muri i nan no a bai niun kaminda. Nan no dus e e un di e mentiranan di mas grandi ta ku e guera a kaba na Europa. P'esei nan ta kita pòmp esei den nan nan siudadanonan. E guera no a kaba, nan a bai den un otro level. Nan a reshape, si. Nan a nan a Nan a reshape. kambia nan uniform, nan a kambia nan Bo sa, style i nan a full. plama nan, nan a plama nan agentenan, nan sientífikonan rònt mundu, Si. onder andere CIA. Si. I nan a bira mind controllers. Si. Dus e e e e prizon no ta un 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 kos ku tin tralis. E prizon ta sosiedat. Si. Den bo mesun mente. Right. Den bo mesun mente. Sí, e ta asina, e ta asina. Ami mes ta mi mes tin hopi kos ku mi mester a kuestioná lantando, manera por ehèmpel den e sistema di edukashon hulandes kinanan, ku ta bon, e ta e ta e ta e ta bon ku nos a siña bo sa papia diferente idioma etsetera etsetera, pero e no ta laga afó ku tin hopi tin hopi kos òf hopi punto hopi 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 faktor den nos sistema di edukashon ku ta sumamente cuestionabel. Por ehempel, e sistema di, djis pa mi menciona uno, e sistema di Avinivo. Pakico bo ta siña lesa den basisschool, bo ta siña lesa lihe, nan kier pa bo lesa lihe, pa bo articula lihe, pero nan no ta siña bo pa comprende kico bo ta lesa. Esei amo ripara esei ya caba den vierde klas den basisschool, mi ta ta, mi ta ta, mi Avinivo ta ta halto. Anto mi ta ta dor ku mi ripará esei ta lokual e dosentenan kier pa bo hasi. Nan ta nan ta básikamente enkurashá bo pa bo hasi esei, pa bo train, pa bo siña lesa lihé. Pero e e e e banda di komprondé e materia, ainan mi ta ta mane wara. Ami sa lesa hopi lihé, pero kiko mi ta si nan mester a puntra mi kiko mi a kabi lesa, ami no ta sa kiba kontestá nan. Anto di e tempu ei kaba mi ta mane oke yori dikon Nos tin ku siña e manera aki, pasobra ora ku nos sali for di e sistema aki, nos bai por ehèmpel un otro sistema merikano òf europeo, ya kaba nos ta den un, nos ta nos ta programá den un sierto manera ku bo no ta kuestioná esaki òf bo no ta kuestioná esei, bo no ta kuestioná, anto bo tin e tiki kiko bo tin ku bo ta kere ku ta sufisiente, ta e ta perfekto, anto e ta hasi bo un bon persona, un bon kandidato, un bon polítiko, un bon whatever, pero e. E e koki ta bai asina leu ku mi ta sinti asta ku ta abo mes tin ku saka bo mes for dje pasobra no tin ningun abo ta un persona ku ta yuda hende den hasi esaki pero mi ta sigur ku mas ku bo yuda hende si anan mes no disidí di unlock nan mes su mente i sali i mira kiko kon kon e realidat di bèrdat ta traha e no ta bai ningun hende por duna bo e yabi ei i bisa bo esaki te ta abo mes tin ku wak i bisa bo sa. Paso a mas hopi biaha ku mi mes. P'esei mi ta menshoná e kos di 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 Ave Nivo ei, paso mi mes no tabata sa, pero ora mi ta studi'el awor mi ta wak, mi ta mir'é for un otro perspektiva, mi ta manera wara, pakiko nan ta siña nos e manera ku nan ta siña nos? Den den e parti ei bo sa? Sí, bo sa, pero bo sa Efrain, bo ta touch un kos hopi klave, no? Paso nos ta keda atrobe ta, mi ta kere nos ta den un sierto nivel di sleep state, no? Pa nos paso kor bon bo lokual bo ta bisa no si bo wak bon e anos arubiano ku tur kariño i respet no pero si bo wak bon nan no nos no ta komprende e palabranan e ta algo bo sa e palabra ta e poder no awo bo ta bo ta siña lesa lehé bo bo no ta siña e nifikashon e tur kos ta meaning dus e e E koki no ta koinsidensia no ku nos ta kuminsá ku avi. Praktikamente hamas i nunka e comprehensive reading no ta yega i nos no tin word power, nos no tin poder di e palabra. E e e i i i e komprenshon ta tur kos, e meaning. Dus e ta esaki ta esaki ta un forma di programá hende. Paso si bo ta lesa anto hende atrobe esaki ta otro kos ku hende lo bisa ya pero eso ta wèl zo? Wèl, e e abilidat pa lesa perfektamente sin komprondé un palabra ku bo a lesa, esei ta nos kul nos hendenan awor aki. Anto, bo ta wak, bo ta wak asta ni kon leu nan bai, e komprenshon di palabra no ta algu hopi profundo. Dus tin tin nivelnan den lenguahe tambe. Anto, bo sa, mi ke sa Mary pone, mi ke sa bawak, ma i bisa ku asta tin un nivel di idioma. Cuantico, no? Quantum, cu ta, cu ta e nivel di e, esaki ta e idioma of e e lenguahe di e collective unconscious, e ta rhyming, unda cos ta samenhangen. Cu ta bin mas despues ainda di meaning, no? Comprension. Anto, esaki ta un voorbeeld cu no ta, no ta toeval cu e koki ta asina. Bo sa me? Nos ta, nos ta kere, no, e ta tur cos ta alright, school ta bon. E ful e konsepto di skol ta algu ku tur hende ta gusta. Tur hende ta gusta bai skol. Bo sa, e ta algu, pero esaki ta un skol? Òf nos ta weita den momentonan klave ku e konen ki no ta klòp? Bo komprende? No ta klòp. Meskos bovoorbeeld, Pasobra tur kos ta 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 meaning, komprondé bo palabranan. Bo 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 sa ora bo ta wak no, bo laga un mucha lòs den sosiedat òf un hóben ku tin e poder di palabra, e ta haña su kaminda, e ta lo e ta krea kos, e ta e ta krea negoshi, e ta krea produktonan, e ta algu, esei ta e ko por ta di mas importante ku tin, ku bo por usa palabra. Na na riba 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 un nivel profundo, right? Anto esei ta wòrdu blokeá serka nos. E mes e voorbeeld tambe di Zwarte Piet ku Sinterklaas, ku bo ta laga e kos ki den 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 e vak. Bo sa, e e bo ta bo ta programando un mucha pa bisa preto ta malo. Efraim, nos mente ta tur kos. Bo mente ta tur kos, right? Si bo mente ta yená ku ku kosnan asina, kon bo ta bai funshoná? I abo mes ta preto, no? Anos na Hulanda ta preto. Ke men bo ta siñando ku from the get go, skucha skucha e dicho aki, No, nos a nos a pinta e kos ei preto. Na hulandes e ta wòrdu usá komo malo. Ik ben zwart geschilderd. Ja, ja. Bo ta bisa e zwarte piet toebedelen Den aan ingles tambe iemand. tin e, you got blackmailed or you got E ta tur kos. E ta den tur kos. Ja, ja, Dus ja. bo bo kòrda bon, ke men bo idioma kaba ta un programashon. Ke men bo no por ni cuestioná. Ora un hende, ora bo ke pasa e malo pa un hende bo ta bisa mi ta duna bo e sorte pit. Dus, dus, dus bo tin avi, bo tin e koki. Dos, dos luna pa aña nan ta, nan ta suta bo hiu ku e koki, no? Bo tin e, e Columbus. Pakiko bo no, pakiko bo no ta papia e bèrdat riba e punto ei? Simpel, no? Paki e ora ei, pero e totalidat di dje, esei ta djis un par di voorbeeld, right? Pero e totalidat di e curriculo tambe ta dañino. Pasobra kiko nos a saka afó, right? E ta un curriculo pa crea laptop heads. Kiko ta un laptop? Lokual mi hinka den, mi ta saka afó. E laptop ei no pensa pa su mes. Dus e regurgitative learning, no? Mi ta hink'é, bo tin ku sak'é kon mi hink'é den bo. Anto bo ta haña un sèfer basá riba esei. Nunka bo no ta wòrdu expected pa krea algu di bo mes, saka algu di bo mes un paden. Dus e programa, danki Dios nos a logra pa desifrá e kos aki, right? E programa di skol manera nos konosé awor ta pa krea laptops. Anto e laptop, awor ta bin e ko, e e e laptop ta programabel, e laptop ta hijackable, bo por hinga un virus den dje, e por tum'e over, e laptop tin backdoors, e laptop tin cookies, dus e laptop nan mester hinca bo te den un laptop state pa nan por programa bo y controla bo completamente. Comprende? Anto esaki ta e cos, Efraim, nos no ta wak, e maestronan ta subi riba caya pa protesta contra e curiculo y e sistema di enseñansa, nan ta nan ta subi pa placa, pa un par di placa. Pero nan no ta subi pa protesta e sistema aki cu ta control mental. Bo sa? Anto nos a, mi ta, mi ta gosa bo programa pasobra bo, nos tin cu papia e berdad, e berdadnan duro aki, bo sa? Sí, ya, nan, nan, nan no por a, ya, mi bisa nan, mi bisa nos no, nos di manera humanidad nos no por a expect pa e koki bai sigui mas largo tampoco, bo sa, dado momento ta p'esei e, e tipo di. Di institushonnan aki ta wòrdu trahá, e manera ku nan no ta wòrdu trahá pasobra anos, manera humanidat, nos ta e mèses, nos ta hopi mas ku e tiki òf e grupo chikitu nei ku ta ku kier hasi òf deshasí den un sierto manera. Dus loke mi ta bisando ta wak, nos ta papiando kinan di miles di añas di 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 hendenan, di famianan ku kier mira e mundu bai un sierto manera. Of nan ta bisa ku anos ta e e inheritorsnan, ku anos ta bisa nos ta responsabel pa drive humanity un sierto manera. Nos ta hopi mas ku nan. Nos ta hopi mas ku nan. I e ta e ta imposibel ku e koki mester a dura asta un shen aña mas ku nos manera e multitut di hende no ta bai di un dia pa otro realisá ken nos ta, Fe unda nos ta bin, pasobra koki ta den nos sanger, e ta den nos spiritual DNA, e no ta djis nos physical DNA. Dus e ta, mane, e kuenta di conspiracy ki mi mi a clash i mi a evita di clash ku diferente hende pa via di e kos ki, specialmente e ultimo simana aki, paso ki ta pasa, e palabra mes conspiracy theory hopi hende ku ta ku ta huz'ele no ni sa fe unda e ta bin. Nan no djis, nan no a ni bai investigá pa bai pa bai i ora mi bisa investigá no ke men pa bo bai wak un youtube video, esei ta esei ta e kos tambe. Ora bo investigá bo tin ku bai investigá, bo tin ku bai lesa, bo tin ku bai gara un kokinan, gara aki, pega na otro, hasi nan mes un konklushon. Ningun hende mi a mira te ainda hasi nan mes un konklushon i bisa fe unda e término conspiracy theories aki a bin. E término ei eigenlijk di loke di mi findingsnan di loke mi a realisá a bin for di e mesun hendenan aki ku ta saka e informashon i ta bisa no e ta e ta conspiracy theory. Dus e CIA mes a usa e termino di conspiracy theory pa nan no pa e dus pa e informashon ku nan tin wòrdu protehá basikamente, pa nan protehé nan mes. Ke men ami ta ta ama evitá di clash ku hende pasobra hopi biaha ora ku mi ta kompartí un informashon òf kompartí un fuente òf algu i mi haya e e e un persona bisa mi no e ta djis conspiracy theory. Mi no ta bay discuti cu bo pasobra ami ami no ta riba ni ami no ta ni riba e mentalidad ey cu ta conspiracy theory. Ami ta mi ta wak un informacion, mi ta bay riba dje, mi ta bay investiguele, mi ta mi ta mi ta mi ta usa mi mente, mi mesun discernment pa mi por di dissect e information. Y hopi bia mi a yega dal den hopi informacion cu ta ridiculo, cu ta falso, cu ta conan cu no ta cu ta djis imaginario. Hopi bia den diferente conan. Ora mi ta ta investiga. Konan por ehèmpel di di life outside of this reality mi a haya hopi informashon hopi kona durante di mi temponan ku mi ta research ku mi no por a haya nada otro pa back it up pero mesun forma ku mi ora mi a kuminsá na bisa mi bisa mesun manera ku tin hendenan bon na e mundu aki tambe tin hende malu tambe mi ta bisa tin informashon ku ta bon tin informashon ku ta malu abo tin e abilidat di filter. Hasta e E bèrdat fuera di un mentira. Si bo ta bes ta bisando mi un mentira ora ki ami tin e abilidat di saka bèrdat for di unda bo a saka e mentira ei. Mi tin e abilidat di hasié òf mi no tin e abilidat di hasié. Bo tin'é òf bo no tin'é. Esei ta djis kon kon e kos ta. Ke men awor ku tur e conspiracy theories nan aki ta saliendo, ku tur e e e hendenan òf e conspiracy theory, hendenan ta bisa ta djis conspiracy, ta djis conspiracy. Mientras tin asina hopi proof, asina hopi evidence, hende no ke lesa, hende òf ta hende ta hopi biaha ta preferá di lesa kon nan ku nan ta sinti kómodo den dje pasobra nan ta wak e shen mil i piko hendenan ta siguiendo e Washington Post, shen mil i piko hende ta sigui e New York Times, shen mil i piko hende ta sigui e CNN, so it must be accurate, it must be true. Mientras nos sa masha bon ku ta eksistí hendenan ku ta por bisa bo bèrdat i hendenan ku por gaña bo i esunnan ku por bisa bo bèrdat asta por ta nèchi bistí den bachi i ta gaña bo di bisa bo ku anan ta esunnan ku tin e bèrdat. Ke men si kon ami por sa di bèrdat ku un Washington Post tin un informashon korekto? Djis pasobra nan ta Washington Post? Exactly. Djis pasobra nan ta un fuente veredikto? Kiko ta hasi nan un fuente veredikto? Ken ta nan tras? Ken ta funda nan? Masha hopi pregunta bo tin ku hasi pa bo yega hopi biaha na e bèrdat ku ho na nos manera ku sosiedat no ta hasi. Nos ta bibando den e age of information, one click away nos por haya informashon i nos ta mira ku asta kompanianan manera Google p'esei nan mester a lanta pasobra nan a ripará kon fásil, kon aksesibel informashon ta i no tin kontrol riba e informashon. No tin control ke men ami por awor aki haya sa tanto cos cu mi no a worde siña na scol mes, pero e no ta bay haci mi legitimo pasobra e no a bin via di tal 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 universidad of di tal tal tal. It's all about power, corruption. E ta e ta ni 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 hopi tin biaha di haber cu sèn pasobra con nos tabata biba prome prome cu placa, bo sa. Dus awor aki e ta mas di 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 con nos por gara e mentenan di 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 humanidat i djis sink nan mas den sleep ku nan tabata ta e últimos miles di añasnan aki. I e ta imposibel. Bo no por. Exactamente. Bo no por. No, Nos ta pero. bringando algo kósmiko kinan. Exacto. Paso, pero bo sa, ban bek lokual bo a bisa di conspiracy, right? E ta, esei tambe a bira manera un manera pa Tuma tur kos ku ta importante, anto no. Discredit Sí, di pasobra biaha. mi ta bai pensa mas. Ah, esei ta conspiracy. Ah, discredit di biaha. Anto nos no tin e luho di discredit nada, no. Bo ta bai wak tambe ku hopi kos ku ta bin dilanti ta bèrdat. E kos ta ku abo no, ami, abo in het algemeen no tin e framework pa place it, pa sa ku e ta bèrdat, pero e ta. Bo sa, kon nan hopi detaye. Anto e ora ei bo no tin e luho di deskartá nada, anto. Bo sa un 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 kos masha simpel no? Efraim ta e prome e ta zona simpel right but one of the first steps ta pa bo kuminsá liberá bo mes i ami ta bisa e liberashon tin ku kaba na na self knowledge you need to know who you are no por tanto pa e tiki p'esei pero e prome paso ta ku bo ta kuminsá hasi bo propio investigashonnan. Do your own research. Pensa pa bo mes sikiera. Sí. Bo manera loke bo a bisa awor bo a bis'é bunita. E ta e ta e ta un cuestion di cu un hende, bo sa, mi ta bisa algo similar, mi ta bisa anos e ser humano tin un, nos ta living lie detectors, you know. Bo ta wak ora un hende ta gañando e ta cuminsa slip. E slip ta papia berdad, no locual e ke bisa. Dus, Body language. Body language, e slips, ke men, pero dus den nos tin e punto. Di e bèrdat, e pregunta ta si nos por yega bèk na e nos mes pa konfia nos mes, pa konfia nos abilidat di discern, pa pensa pa nos mes. Bo sa hopi hende ta take it for granted. Mi tabata papiando ku dos hurista grandi un par dia pasá. Mi ta bisa nan, Shownan, wak, mayoria di nos sistema ta gaat ervan uit ku hendenan por tuma desishonnan pa nan mes. It's not so. Mayoria hende ta den un lockdown mental unda nan no por tuma nan mesun desishonnan. Dus, so manera e hardware nesesario pa un hende ta liber no ta ei mes dor di e programashon den enseñansa. Enseñansa tabata mester di ta un proseso den kere i komprondé i believe den bo mes i haña sa ken bo ta, no den regurgitate facts ku ta wòrdu dished out dor di otro hende ku tin otro interes. Komende Aruba mester tuma rienda di su mesun, nos ta yama e kennisverwerving, bo abilidat di create knowledge. Kiko nos a wak? Logis nan ta bai kolonisá Universidat di Aruba. Pasobra esei mester tabata ta, universidat ta supose ta un lugar ku ambiente liber, a eigenlijk sa ki ta e real university ku ta pasando akinan. Pasobra bo mester di libertat pa bo por pensa i ekspresá. Awor, si bo tuma esei over, bo ta kibra e pais su abilidat pa krea su propio konosementu. Kinan ta bisa bo? No, e tin ku bini di Hulanda. Anos no tin onderzoek riba e tereno aki. Komende? Den bijvoorbeeld mundo medico nan ta bisa bo, ya, nos no tin onderzoek. Ke men nos tin ku sigui lokual Hulanda ta bisa. Komende? No, bo onderzoek mester di bo. Tur bo funshonnan klave mester ta di bo. Bijvoorbeeld e mundo di hustisia. E profesor bijzonder hoogleraar ku a kabi bai di Aruba, ya, tin bia nan ta wara pa papia bèrdat nèt ora nan bai, right? Esei tambe mi ta haña matumentu aki di mala fe, pero e bèrdat a wòrdu papiá. E gai ke a bisa ku tur e funshonnan den e rechtswereld di peso, El a yama, e usa e palabra aki, nan ta wòrdu transplantá direktamente di Hulanda pa Aruba. Tur e funshonnan ku den e mundu di hustisia ta klave, ta transplant nan ta da djaya pa aki. Kon, mai naba, no? Dus, bo no ta generando bo propio konosimentu. Bo no tin bo mesun hendenan den e siste, e posishonnan di hustisia. Bo no tin, dus den den bo den e e esencia di bo pais bo no tin e libertad of e abilidad pa guia bo mes. Dus e ta un mani un auto cu bo no tin, bo abo no ta driving bo mes un auto. Pero dus mind you no, bo mes un research, manera bo ta bisa, haci bo mes un research. Si e ta bon of malo no ta importa, pero e ta di bo. Bo ta stimulá bo bo mes pa Claro, yega na i bèrdat. manera bo ta bisa, e ta simpel, e no ta dje difícil ei. Buska fuentenan independiente. Buska fuentenan independiente ku ta correlate ku otro. Yep. Yep. Anto, and and bo ta, you will quick enough kuminsá wak sierto patterns. Yep. Anto bo ta sigui e trail. Bo mende? Pero nos mes por. Pero esei mes, bo mesun investigashon, esei ta bo promé stap pa kuminsá lanta riba. Bo tin ku komprondé tambe kon bo tin ku tuma desishonnan. Mayoria hende no sa kon pa tuma desishon. Bo sa kon a tuma desishon? Ey, ki ku yo ta kere mi tin ku hasi? No, bo sa, e ta, anto e ta bai den, e ta bai di chikito, pero den institushonnan bo ta bai wak tambe, web ta consultantnan hulandes. Azv, consultantnan hulandes, hospital consultant, ke men tu unda ku bo bai bo ta haña ku bo ta bo ta bo ta tresiendo consultant aden unda abo tin ku tuma desishonnan. Bo ta komprende? E e no por. E ta e ta di suma importansia pa bo tuma bo mesun desishonnan, pa bo hasi bo mesun research i pa bo tin bo mesun hendenan den e puestonan klave. Sí, sí. Anto i hendenan ku ta bisa no pero kon Kon bo por konfia e ora ei ku nan ta veredikto? Si nan ta hasi, kon bo por konfia ku nan no tin agenda? Wak esei ta e kos ku anos ta asina, nos manera humanidat ta asina ven nos, no tur pero mayoria di nos mi por bisa nos nos mente, nos spiritu ta hopi venená i nos no ta konfia nada, nos ta kere tur kos ta un enemigo awo. Nos no sa, ah no, bo por bisa, bo por bisa ku esei ta veredikto pasobra bo no sa ki ki agenda nan tin, bo sa ki. No ruman, meskos ku tin hende malu na e mundu aki, tin hende bon tambe. Ami ta full, mi ta, mi nunka ta bai saka e koi for mi, for mi mes, for mi kurason, pasobra mi sa esei, mi sa, pasobra e ta kuminsá na ami tòg. Si ami ta un hende ku ta gaña tur ora, si ami ta un hende ku ta hasi konan pa mi benefisio òf trèk sierto kabuyanan pa mi benefisio, hasi sierto konan ku djis no ta no ta bon den mi mesun bida, e ta reflehá semper na mundu. Ke men, loke mi ke men ke esei ta, wak, ami sa ku ami por kambia mi mes, mi sa ku si mi ke si mi ke ta un bon persona mi por hasi el, esei ta eksistí tambe pa e resto di nos. Nos tin gruponan i fonan ku tin Intenshonnan hopi malo pa nos, pa e e mayoria di humanidat, nan tin intenshonnan hopi negativo pa nos, pa hopi tempu kaba, pero na otro banda tambe nos tin e otro grupo di hende ku tòg tin bon intenshon, i mi sa nan t'ei. Nan por ta Por ta nan ta un tiki menos ku esunnan ku ku tin mal intencion pa nos pasobra money rules the world as they say, greed rules the world, ora bo haya mas bo ke mas, e ora bo haya mas atrobe e unico cos ku bo kier ta mas, ke men. Ami no sa kon grandi awor aki e balans ei ta entre e hendenan bon i e hendenan malu aki riba. Mi sa si ke t'ei. Mi sa ku tin un tipo di balans tòg i bo tin ku sigui bo kurason. Si ami hopi biaha ora ku mi ta lesa informashon, lesa sierto bukinan, i hopi hende no ta komprondé buki tambe por wòrdu corrupted. Dus un persona manera si ami ke skibi un buki, ami ke mi ke bira mi ke bira un outor i mi ke skibi un buki riba tal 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 tema, e ta mi persepshon riba tal tema. I por ta mi persepshon riba e tal tema ei tin un agenda su tras, pero tin por ta un 30 otro hende ku a skibi un buki tambe riba e tema ei i no tin e mesun agenda ei ku mi. Abo ta bai a skohe floho i djis lesa esun di mi so of no lesa at all of bo ta bai kuminsá wak i bo ta bai kuminsá saka, dissect, paso Exactamente. bo mester ta un tipo di scientist den e koki. Anto kiko ta pasa ta awoki o kon nos ta moviendo ami ta kere e sistema edukashonal di mundu ta bai kambia kompleto pasobra pakiko nos ta haya sierto hendenan so ku ta haya e benefisio pa bira engineers. Pasobra si bo wak bon kon e kon e kos ta hinká den otro, ami meta ta sa e konan aki, pero ora mi kuminsá koba mi di, koncha di si ami mes kier a bira un engineer, e kaminda pa mi bira un engineer òf e kaminda pa mi bira un un persona ègt ku un ku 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 un karera influensial den nos sosiedat ta hopi duru kompará kisas ku otro hendenan ku tin un diferente fam, ku ta den diferente famianan. Kisas pa nan e ta bai ta mas fásil pa ami yega einan i traha i antes ku mi tin e talento e ta bai bira difísil pa mi pasobra mi no tin e fam ei òf mi no tin e konekshonnan ei òf mi no tin e sèn ei òf mi no tin e whatever i kiko ta pasa ami no ta bai mi no ta bai yega einan i kisas ami tin un tremendo idea manera un outo ku ta kore den awa. Kisas mi tin un tremendo idea, un un auto ku no tin mester of electric cars of free energy of kosnan ku ta hasi nos bida mas fásil, pero djis pasobra ami no ta formando parti di e famianan aki of e gruponan aki of e amistatnan aki of mi no a kasa den e famia ei, mi no ta bai tin e e e benefisio, e abilidat di yuda pa kambia mundu paso e ta e ta e ta hopi e ta hopi kompliká. Pero bo sa e punto ei no, e e esei ta e doló ku nos tin paso e ta bai na nos mesun desfabor no, paso e talento berdadero no ta haña un chèns. Bo sa bo ta haña un bo ta bai paso bo ta manera bo ta bisa bo ta hoor tot sierto bloodlines etcetera pero e talento E talento ta e kos di wak, e e eigenlijk e oro, e oro filosófiko ta e talento ku kada hende tin, right? Un don, ban yam'é un don. Un don bo no ta, bo no ta, bo bo siñ'é. Bo tin'é òf bo no tin'é. Pero esei ta e oro. Meskos nan ta pensa ku bo ekonomia ta drai riba skills, right? Skill sets, pero eigenlijk, eigenlijk e ta drai riba donnan. Anto e donnan ei meresé e chèns di wòrdu desaroyá i, you know, pa un hende por yega unda e por yega si e haña e pleno chènsnan. Anto einan e doló ta ku bo tin un kandidat apsurdo di hende ku tin talento ku no ta haña chèns. Bo sa ke mi ke men? Anto einan sosiedat ta faya. Souiso e e e skolnan ta kick out. Awe mes m'a bisa nos skolnan ta un tiki e skolnan nazi na ta rabia e ke palabranan ei pero nos tin wak si bo tin riba bo gouden koets ku ku blanko ta riba tur kos. Ke men bo skolnan tambe ta asina. Dus ki ta pasa bo ta e ta e ta segun e modelo di e ubermensch no. Nos ta kick out 97% i 3% ta keda. Si bo bay wak ken e 3% ei ta, ta di sierto bloodlines, sierto famnan. Un voorbeeld kens, di e 3% di Aru, di Arubiano, hende na Aruba, ku ta bay un un nivel akademiko, mitá di e 3% ei ta Hulandes òf abla Hulandes i no Arubiano. Dus di bo 3%, mitá Tambe tin un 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 loaded dice. Sí. Yeah. Pero anto e doló ta ku bo talentonan ta bai pèrdí. Sí. Bo sa, nos mester di un kultura òf un sistema ku ta bisa nos tin ku mi scouts, Major League, nan ta wak Major League tin un farming system, no? Unda ku ta nan ta bai si tin un guy ku talento nan ta get nan ta nan ta wete. Pasobra nan scoutnan ta tur kaminda. Esei nos mester pa tur área. Comprende? Mes pa bo por pa bo por detecta y y y y salba e talento. Mane boso mes, boso ta autodidactis, no? Locual boso ta haci ta increiblemente tremendo. Thank you, thank E ta you. puro talento. Imaginá bo aboso ku e empuhe kompleto finansiero den tur área. Pero dus e sosiedat tin ku wak e talento. Bo sa, anto ora bo wak un hende ku tin talento, bo ta invertí den nan, bo ta duna nan, bo ta habri porta pa nan. Pero awor bo ta wòrdu pushá afó. Mi ta kere nos ta done kinanan bai. Sí, no? Mi ta bisa wak, si mi a bisa mi ta bai tin ku mester di ku pa pasa bek pasobra. Sí, sí, no, anto nos ta nos ta kuminsá light pa. Bo ta un information library man. Mi ta gradisí bo tempu kinan tòg ruman. I nos ta bai nos ta bai bek, nos ta bai bin bek pasobra tin hopi puntonan ku mi ke pa nos trese dilanti e tempunan aki ke men. Mi ta bai yama bo bek sigur pronto pronto mas pronto ku bo ta kere. Sí, nos ta na ordu. Alright, appreciate you. Appreciate you bro. Thank you man, appreciate you.